Dame na sumurung na sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus, masuk ma hita tu Minggu Advent na parjolo, i ma di tanggal 27 November taon 2022 on. Jamita tu hita, i ma na tarsurat di Jesaya bindu 11, ayat 1 ro di ayat 10. Songon on ma hatana disi, laos tapaihutihut ma. Dung i ruar ma sada tunas sian tungko ni si Isai, jala marparbue sada tubis na tubu sian uratna. Jadi songgop ma tu ibana Tondi ni Jahowa, tondi ni habisuhon dohot hapistaran, tondi ni panuturion dohot hagogoon, tondi ni parbinotoan dohot biar maradophon Jahowa. Jala halomohonna do hadaulaton maradophon Debata. Jala ndang manguhum ibana marguru tu parnida ni matana. Jala ndang manguhum ibana marguru tu na binege ni pinggolna. Marhite hatigoran tahe uhumonna angka na pogos. Jala marhite hasintongan patingkosonna uhum tu angka na dangol di tano on. Jala marhitehite batahi ni pamanganna libasonna tano on. Jala marhitehite tondi ni bibirna bunuonna halak parjahat i. Jala hatigoran do hohos ni gontingna, jala habonaron hohos ni atna. Disi ma maringan gompul di lambung ni birubiru, jala manggompang babiat di lambung ni hambing. Jala tampak do anak ni lombu, babiat dohot pinahan na pinamokmok. Jala dakdanak na metmet marmahan nasida. Rap marjampal ma lombu dohot babiat, jala tampak modom angka anakna be, jala panganon ni singa duhutduhut songon dorbia. Jala posoposo marmeammeam di lambung ruang ni ulok dari, jala dakdanak nambura sirang susu mangorohon tanganna tu ruang ni libe. Ndang be manjahati manang mangago nasida di sandok dolok habadiaonku. Ai gok parbinotoan di Jahowa tano on sogot, songon aek ni laut mangalungkupi tondolanna. Jadi masa ma di na sadari i, usouso ma angka parbegu di urat ni si Isai, na pinatindang bahen partonggol ni angka bangso, jala pangoluonna do hamuliaon. I do ianggo sahat ni turpuk i. Horas ma di hita saluhutna damang dohot dainang. Di Minggu Advent na parjolo on, sahat ma tabe nang di hita saluhutna. Selamat Advent ma di damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Damang dainang, di na laho mamuhai jamita on, adong sada dongan na mandok hatana. Songon on ma didok: Molo naeng mardame hamu, parjolo ma marbada. Molo ditaithon pandohan i tu topik ni minggunta on, didok, na ro ma Ibana Raja Sipardame. Gabe tu ma sungkunsungkun di hita na adong do na so mardame? Ise do na so mardame i? Alusna, dung madabu jolma i tu dosa, ndang mardame be jolma i tu Debata. Binahen ni dosa i masa ma ragam ni hajahaton dohot paraloan tu Debata. Mardosa jolma i, binahen na dioloi do pandok ni sibolis, induk ni nasa paraloan tu Debata. Songon i ma na masa di balik buku ni Jesaya na parjolo on. Dirajai dosa do roha ni sipanggomgomi di bangso Israel, i ma raja Juda na margoar Ahas. Ndang jongjong be hatigoran, dipasiaksiak do angka na pogos, ndang dianturehon be hasintongan. Hajahaton do na mangarajai roha ni jolma i. Tutu, ngolu sisongon i ma na dao sian hata dame. Dibahen i dipasahat panurirang Jesaya ma bagabaga ni Debata, na ro ma muse sahalak raja, i ma tunas na tubu sian tungko ni si Isai. Damang dainang, asa lam hantus hita di hata tunas sian tungko ni si Isai do raja sipardame. Adong ma sada sarito di sada harajaon, dibahen raja ma sayembara manang perlumbaan mangalukis. Ia topik ni lukisan i didok pangkirimon di hadameon. Tung mansai godang do na mandohoti perlumbaan i. Dung dipapungu angka lukisan i, dipamanat raja i ma lukisan na laho sipillitonna, na laho hamonangkononna di perlombaon i. Adong ma dua lukisan na pinindit ni raja i. Na parjolo lukisan ni pemandangan na uli. Di bagasan lukisan i dipatuduhon ma dolok dohot rura, inganan hatubuan ni hau. Tung mansai uli situtu do idaon lukisan i. Jala godang do halak mandok di rohana, na ingkon i ma pilliton ni raja i asa monang. Ia lukisan na paduahon, tong do digombarhon dolok dohot rura. Alai mahiang dolok dohot rura i. Ndang adong hau na tubu disi. Hira dolok dohot rura na baru hona tutung do. Holom idaon lukisan i. Alai di tongatonga ni lukisan i, digombarhon ma sada tungko naung mulak martunas. Damang dainang, ndang piga leleng dipaboa raja i ma na paduahon on do na monang. Tarsonggot ma saluhutna angka na umbege haputusan ni raja i. Damang dainang, songon i ma gombaran ni bangso Israel, salpu na nirajaan ni si Daud dohot si Salomo. Mahiang jala holom do bangso i di bagasan dosa i. Dipasahat panurirang Jesaya do sipaingot tu bangso i. Alai ndang ditangihon. I do umbahen disangkapi Debata na laho pasahathon bangso i tu panggomgomion ni bangso sileban. Dalan ni Debata na laho paingothon bangso i, asa muba sian hajahatonna nian. Molo muba do roha ni bangso i, ndang saut panguhuman ni Debata di nasida. Alai ndang marnamuba bangso i. Lam paraloan tu Debata do dibahen nasida. Ndang olo muba raja dohot bangso i sian hajahatonna. Saut ma panguhuman ni Debata. I do umbahen di udutna tarbuang ma bangso i tu Babel. Damang dainang, di haholoman na mahiang na masa di bangso Juda, dipasahat bagabaga haroro ni sipardame i. Disangkapi Debata laho padamehon jolma na mardosa tu Ibana, na padamehon jolma tu donganna jolma di bagasan hasintongan, dohot na padamehon jolma dohot angka na denggan i. Tubu sian tungko ni si Isai do sipardame i, songon Raja Daud, anak ni si Isai. I do umbahen didok raja do na ro i, raja na marsangap jala na marmulia, na laho mangarajai dohot paturehon bangso ni Debata i di bagasan damena. Pangkirimon do dipasahat Debata tu bangsona i, marhite bagabaga di haroro ni raja sipardame i. Damang dainang, ise do raja sipardame i? Na talup patupa, disi ma maringan gompul di lambung ni birubiru, jala manggompang babiat di lambung ni hambing, jala tampak do anak ni lombu, babiat dohot pinahan na pinamokmok, jala dakdanak na metmet marmahan nasida. Rap marjampal ma lombu dohot babiat, jala tampak modom angka anakna be, jala panganon ni singa duhutduhut songon dorbia, jala posoposo marmeammeam di lambung ruang ni ulok dari, jala dakdanak nambura sirang susu manggarorohon tanganna tu ruang ni libe. Damang dainang, ndang adong jolma na boi patupahon sisongon i. Ndang adong jolma na boi paubahon jolma sian hajolmaonna na mardosa. asing ni na marhuaso situtu di saluhutna angka na tinompa. Ise ma i molo so Debata, sitompa jala na marhuaso di saluhutna nasa na adong i? Jadi, Debata i sandiri do na dibagabagahon ro na laho padamehon dirina tu jolma i. I ma Tuhan Jesus Kristus, tunas sian tungko ni si Isai, raja na tumimbul, raja sipardame i. Di Tuhan Jesus Kristus do jumpa Tondi ni Jahowa, tondi habisuhon dohot hapistaran, tondi panuturion, saguru di hatigoranna do patupaonna uhum tu angka jolma, ndang sian parnidaan, manang sian na binegena, manang saguru tu angka saksi. Alai saguru di Ibana do patupaonna hombar tu lomo ni rohana di hatigoranna i. Damang dainang, marhitehite turpuk jamita Advent na parjolo on, asa parade roha ma hita manomunomu Tuhanta Jesus Kristus, Raja Sipardame i. Panomunomuon i ndada songon panomunomuon na pinatupa ni halak Israel di masa na nirajaan ni si Ahas. Ai na nirajaan ni dosa dope bangso i hatiha i. Nunga ro Raja Sipardame i na padamehon hita jolma tu Debata. Marhite na tinobusna hita sian dosa dohot angka pangalaosion. Nunga dipamonang Raja Sipardame i angka na porsea sian nasa hajahaton. Astuanna, ndang dosa dohot hajahaton be na marhuaso, ndang sibolis i be mangarajai angka na porsea. Alai Tuhan Jesus Kristus nama na mangarajai jala na marhuaso di sandok ngolu ni angka na maimaima di harorona na paduahalihon i. Nunga dijangkon Tuhan i hita jolma, nang pe mardosa hita. Nunga dipadame hita tu Ibana. Di siala ni i, na paimahon Tuhan i, ndada holan na hohom buti, manang gabe so marniula. Baliksa, ingkon dohot do hita na patuduhon hadameon i, jala naung pinadame ni Debata. Jadi ingkon na aktif manang na gabe marniula do ganup nasa na pinasahat ni Tuhan i di hita. Damang dainang, molo nunga dipadame Tuhan i hita dohot Ibana, parroha dame ma nang hita. I ma na mangusahahon dame, manang gabe sipardame na mamboan dame dohot na padamehon. Songon na pinatupa ni Presiden Jokowi, borhat do ibana tu dua negara na marporang sinuaeng, asa patupa dame marhite dialog. Na denggan situtu do na binahenna i, jala patut do gabe tiruon na denggan nang di hita. Damang dainang, tajangkon ma dame na sian Tuhan i. Gok dame ma rohanta, na mardame dohot hasintongan nang hatigoranna. Dame ma rohanta, pingkiranta, parangenta, nang saluhut gulmit ni ngolunta tu Debata, di bagasan Tuhan Jesus Kristus, Raja Sipardame, naung ro padamehon hita, jala na naeng ro i. Tuhan Debata na mamasumasu hita saluhutna. Amen.